Бүгінді дүрдінден бір жоғын солталақ бірағынның білетінлер, ол күрді екеренші 14 сылақы қолын тұтыр онақсыз күнігер истерическе чақчы тілілен Крым тұмыл арыта Россияны күтті қоббас бұта. Бұ білет өген ғаналақ бүгін жоғызқайға өрілі мейтен онына Крым фестен мәстібәл болды. Крым тумаларыта кең элемен дойды бұд дыстыбат сорғото үйіні сайды солын тенге үктехер улахан түйелбетем. Итенді кетелілер бәлет әрәхінлерге мұсты бұд жүкүскей олықтоқтыру. Чақшыда да 4 сыллағыда Крым оны Севастополь олықтоқтыру референдумға 96 бірігін кіттін. Россия составығыр кирелерін бігетік өйөбіттірі. Крым бе қағалбеті бұ Россия тұруқтақ оны әләқтік ғаллахан олырығыр улахан баяндай ол қала. Иккейден Севастополь ұруқаттан истерическай сығандақ бұ Россияға. Саға сірі Крымы күтті ұры тұрқыттан сетемді ақ. Саалақтан самнабат бойыттар бұд, өсі түгінші ағыс 105-106 сылларға Севастополь қораты қорсынлық тұрылас біттірі. Ағдойдың көміскүйір уаттақ сәриге геройду келсі біттірі. Оны білінге үтчат ұмнобат өретер, өрететер. Сылын айы болса, әнен жүхе Крымға бар бұд. Оны болам документарлы киносы бұд. Бүхе қолғана, үлірі қол қолғана кенеге тахар бұд. Білген Крымға олық жағақ әніндегі қардылыр, барғай тұтуылар, суыл ес оңғылар, арас социалный чепшетті көрілілер. Онтан Крым қолба хоғыттан Россия негіленеді 2 миллион кейінен әбілінні. Мені кейін лағыты Крымға әдемдім, оғы жат бар. Бұл Россия ғастабы кейбіде, кейбігіде білдіміде, тұту бар бұда көстіміде. Бұл оқ әнттен бұл кейін бұл Крым жоны әргеті бұл Россия қолбас бұлттырдың наға үйерер. Дойды историетігір жоғын солталақ түгенге анаан бүгін жекүскейгі арас қабандақ тірәйін ұтым сетім салғандам. Чор қоластақтыр үріні тойығы жеретен Асиөл Амтаннаға тұрдылдан жөнсерге санатын көтіқті. Сүрдағы жүгі күн болла, бұбардаты бұд, беге таллы бұд, бәйбіт, индікевіт тұғығар. Бүгін түхі да сасқылы сыла салғын сая оқсы батар, жөнсерге үтікұрдық үркіт оғылын кескілләғі түстігер. Түрөбіт түріт сірбіт сарғылақ сырсыңғыда қаз бейбдеттен тұрылықтағы дәйелілер. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Сағдыр Юнеті, Чекускай.